Buka mobil. Pasangan motor, saya motor. Pasangan di cover. Baik, bisa terjadi kerusakan atau kebocoran. Volume baterai baik dari maksimal. Satu ke baterai. Ke baterai satu tidak tersebat. Ke baterai dua tidak tersebat. Ke baterai tiga tidak tersebat. Untuk baterai empat tidak tersebat. Untuk baterai lima tidak tersebat. Untuk baterai enam tidak tersebat. Di sini terbaca 1150. Jenis aki nomor 2 terbaca 1150. Jenis air aki nomor 3 terbaca 1150. Jenis baterai aki nomor 4 terbaca 1150. Jenis aki nomor 5 terbaca 1152. Jenis aki nomor 6 terbaca 1150. Keterangan dua jenis baterai jelek. Pemasangan tutup baterai kembali. Pemeriksaan terminal baterai. Terminal baterai baik, tidak terjadi kerusakan. Pemeriksaan alat kalibrasi. Baterai. Di sini terbaca 12 volt, Pak. Keterangan baik. Pemeriksaan tutup baterai, tutup radiator secara visual. Karet-karet masih baik. Relay valve baik. Vacuum valve juga bekerja dengan baik. Pemeriksaan kualitas air pendingin. Air pendingin baik, tidak tercampur dengan oli dan limbah. Pemeriksaan volume di reservoir buruk, Pak. Tidak ada flow, perlu pengisian. Pemeriksaan kebocoran di pendingin. Di tekanan 0,5.
Petek. Di tekanan 0,5. Bocor. Pak, radiator. Minyak rem baik, di garis maksimal. Kualitas minyak rem juga masih baik, tidak campur dengan oli dan tidak campur dengan kotoran. Pemeriksaan dasar kurang pak. Pemeriksaan oli. Volume oli baik, kualitas oli baik, kapasitas oli juga masih baik pak. Pemeriksaan juga seharusnya juga baik, tidak sedikit kerusakan atau penyerapan, baik. Pelepasan setel udara. Pemeriksaan setel udara seksual. Setel udara baik, tidak terjadi kerusakan. Setel udara juga masih baik. Pembersihan mesin. Pembersihan filter udara dari dalam keluar ke dalam, keluar. Pasang besi nomor 1. Pasang koil. Berapa? Pasang koil. Pasang besi. Pengecekan besi secara visual. Besi baik, tidak terjadi kerusakan. Pengukuran selang besi menggunakan filler. Pembersihan alat. Ukur besi secara aktual. Di sini terbaca 1,10 pak. Ini penyetolan ke 1 mili. Kita besi celak besi pada 1 mili. Lepas pasang kembali.
Pemasangan busi. Pembelian momen pakai busi sesuai spesifikasi, yaitu 18 Newton. Pemeriksaan alat. Ini momen 18 Newton. Pengalaman alat. Pemasangan koil. Momen yaitu 11 Newton. Pengenalan alat. Pemasangan filter udara. Kondisi busi baik, lahir 1,10 cm, tahun depan berbentuk baik. Ya Pak. Pemasangan satu baterai. Coba membuka mesin. Di sini indikator oli menyala, yaitu menyala dan mesin menyala. Indikator. Cek engine mati, cek juga mati. Pemeriksaan kondisi mesin baik, normal seperti biasanya. Pelepasan go cover, dan steering cover. Pelepasan pintu cover. Kembalian alat.
Sudah kumohon. Silakan. Selesai ngomong Pak Ali. Satu Pak.